Tá muid go bhéh arc éadaí at a déanta as ábhar speisialta, ábhar ar lei, ollan. Tá mol stuff agam an seo ar an tabla atá buinte le ollan. Coupla sampla de éadaí agam an seo, tá gansaithe, banda gruaige deas gláite, tá na stócaí seo déanta as ollan, an hata deas seo, agus na scarfanna, a lig déanta as ollan. Ar dus, cá háit as a dagan ollan. Amolas agah? Se, tagan ollan ó na círaí. Ach, amal círaí feiciithe agah ar a bhfuil ollan leis na dahanna seo a lig orthu. Níl agam sa. Buintear an ollan as na círaí agus téann sé fríd próiseas éagsala agus ina dhé sin chuirtear dahanna ar an ollan. Agus sin an dóigh a bhfuil éadaí deas dáte agin an seo anois. Tá na dahannaí buan dearraigh agus goram, glas, corcra a lig le feiceáil. Arca muid arís anois get the bag níos congairí ar na patron éagsala atá ar na héadaí a lig. Má arcann sibh an seo tá lub slában agus iompaí in usaid an seo. Sin lub deas siimplí. Ach, má arcann muid ar an cionn seo, tá cionn níos casta i gceist an sin. Anois, tá éadaí an seo atá daoí a ríthan gheimhrí agus a rí an tairí. Agus tá na héadaí a ríthan gheimhrí, tá ollan atá tú daoí. Catí sin? Cén sort amsir atá agin a rí in na gheimhrí? Inta mai, bíonn sé siocaí fir, bíonn muid préachtaí leis an ucht, agus mar sin tá éadaí daoí thorn atá a gcull muid a chainealt sé teolaí. Sin an fá go bhfuil an ollan tú daoí de na héadaí gheimhrí. A ríthan tairí bíonn an amsir níos teo, agus mar sin higlann ollan atá níos éidirma nó ollan tanaí a úsáid, le cinnte nach bhfuil muid rothae ins na héadaí. Arca muid anois ar na rudaí seo. An mhaca sibh na rudaí seo roimhe. B'fhéidir go bhaca sibh mamaí nó mamó a úsáid. Inta mai, is buran crutala iad seo. Bíonn muid ag crutáil leis na buran crutala. Arís seala, higla buran crutala a ail atá tú, agus buran crutala a ail atá tanaí. Anois, hallan seo, tá tús difriúil agin, tá ollan atá ildáte agin, seo tús atá tú, agus tús atá tanaí, agus arcar an cionn seo, tá seo gobla. Is mai lamsa an cionn sin, agus maithíonn sé inta bag. Anois, tá mis ag gáil tríal bhaintes go a crutala. Agus tá ag gáil éire a dhéanamh banda gruaige deas mar seo a cruthú, nach bhfuil cuma galanta ar seo. Tá lub slában agus iompaí in úsáid, agus sin an cionn a tá mis ag gáil a dhéanamh. Ar an tíomhile an seo, tá banda leiste an leis an bhanda gruaige a chur hartdort. Buí muid tríal as an lub slában agus iompaí anois. Tá na buran crutala agam, agus heglaibh sé tríal a bhaint sa bhála fásta má tá buran crutala ar fáil. Ach, dean cinnte go bhfuil duine fásta ag cuidiúlaat a gcónaí. Arca muid anois. Caithfidh muid a gáil isteach, timpeall, tarraing, agus amach, inta mai. Aber lomsa é an tam seo, agus raithimid go máil, agus go cuarama. Isteach, timpeall, tarraing, agus amach, inta mai. Tá mis ag gáil an banda seo chríochnaí anois, agus heglaibh sé tríal a bhaint se sibh híon
nó heagla bheidh arc ar whamí nó ar whamó an chéad ar eile agus iad ag crotáil.